Faslun panèka fasal fi furudil wudu'i, dâlem ajellassaghi bânnya'-bânnya' fardhona wudu. Wa min syurutis sholati al-wudu', bân panèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' syaratta sholat, al-wudu'u, dhinèng wudu. Ca'na ghellâ' sakabbhiyânna manossa ka'dinto wajib asholat. Makè rèng kafir, makè rèng kafir nèka wajib asholat, coma wajibbhâ ghellâ' secara dinda. Manabi parèntana ta' ollè asholat kecuali sampè' maso' Islam. Tapè dinda neng è ajunanna Allah rèng kafir ka'dinto èdinda bânnya'. Polana kafir nèka èadhâb, polana ta' asholat èadhâb. Napa dalilla? Allah Subhanahu wa Ta'ala marèksanè è dâlem Al-Qur'an dâ' ka orèng kafir neng è naraka paghi'. "Ma salakakum fi saqar?" Arapa bâ'na mè' bâdâ neng è naraka Saqar? Qalu, rèng kafir nèka ngoca', "Lam naku minal musallin." Polana abdhina ta' sholat. Nèka dhâddhi dalil dhâbuna ulama, orèng kafir èsèksa polana kafir, èsèksa polana ta' zakat, èsèksa polana ta' sholat, èsèksa polana sakabbhiyânna kalakowan sè wajib dâ' ka orèng Islam ta' èkalakon, berarti ka ollè capo' sèksaan laèn. Karna sholat nèka wajib, dâ' remma sholat ka'dinto sè terro essa'a. Manabi terro essa'a nèka ghâmbhârrâ kodhu sesuai kalabân sè èajhâri Rasulullah. Manabi terro ètarèma'a sholat ka'dinto, dhâbuna Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, "Innas sholata lahu suratun wa haqiqah." Andi' ropa, andi' hakikat. Sè ropa nèka sè peddhâng, sè peddhâng nèka kodhu ghenna' rukunna, ghenna' syaratta, ta' alako parkara sè mabâtal. Sè koca' hakiko kaangghuy ètarèma, atèna hadir nalèkana asholat, ketika asojud, enga' jhâ' abâ' engkèn menghambakan diri, abâ' cipta'anna ajunan, ya Allah, nyembhâ dâ' ka ajunan. Nèka hadir. Ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hadir, kecuali dhâbuna ulama, orèng ka'dinto sholat berjamaah. Hadir ta' hadir pagghun ollè ghânjhârân, walaupun ketika hadir ka'dinto ghânjhârânna jhâu lebbi rajâ. Karna sholat nèka wajib, maka kodhu ngaonèngè syarat-syarat sholat. Karna sè èkoca' syarat ka'dinto sèttong kalakowan sè è lowarra parkara laèn, sè parkara laèn nèka ta' sah mon kalakowan nèka ta' èkalako. Dhâddhi syaratta sholat napa? Notobhi aurat. Kalakowan è lowarra sholat. Syaratta sholat kodhu soccè dâri najis, soccè dâri hadatsain al-akbar wal asghar bân laèn samacem. Di antara bânnya'-bânnya' syaratta sholat nèka al-wudu'u, dhinèng wudu. Dhâddhi ta' essa orèng asholat mon ta' wudu. Wa furuduhu, bân dhinèng bânnya'-bânnya' fardhona wudu, sittatun, panèka ennem. Wudu sè terro essa kodhu laksana'aghi fardhona. Fardhona wudu nèka bâdâ ennem. Al-awwalu, dhinèng sè partama, niyatut taharah. Panèka aniyat asasoccè lis sholati, èkaandi' sholat, bil qalbi, kalabân atè, au ghairiha, otabâ laènna niyat lis shalah, minan niyati, dâri bânnya'-bânnya' niyat, al mujzi'ati, sè macokop ponapa èngghi niyat, inda ghaslil wajhi, nalèkana amassowè mowa. Syarat fardhona wudu sè essa'a partama kalè kodhu aniyat engko' asoccèya kaangghuy bisa asholat. Maka niyatta, nawaitut taharata listibahati shalah. Kaulâ asasoccèya secara batin, batin nèka ta' najis, kan secara batin ka'dinto èsoccè'è kaangghuy bisa asholat. Maka èkoca' at-taharah lis-shalah. Bil qalbi, kalabân atè. Makè sampèyan ta' ngoca' nawaitu, nawaitu, mon atèna sampèyan ngoca' engko' awudu'a, maka nèka sah. Nèka sah. Au ghairiha minan niyatil mujzi'ah. Mazhabun ulama saka'dinto. Ketika orèng apasa'a. Ketika orèng apasa'a, pas asaor, nèka niyat, pon. Anapa? Karena orèng asaor nèka artèna engko' kèng polana lagghu' apasa. Kalakowan ka'dinto anoduwaghi dâ' ka essèna atèna engko' lagghu' apasa. Coman hokomma ngoca' nawaitu bân usolli, ka'dinto hokomma sonnat listihdar. Anapa mè' èsonnattaghi talaffudz? Wat talaffudzu bin niyati sunnatun, lafallaghi kalabân niyat, nèka li i'anatil qalbi alal hudur. Malè atè jân mantep. Orèng ngoca' usolli dzuhra, ternyata atèna ngoca' asar, sè essa asar. Ompamana parappa'na asar, colo' ngoca' dzuhur, tapè atè enga' ka asar, ya wis essa nèka. Ta' osa ulang. Maka termasuk parkara aneh ketika orèng ka'dinto atè ampon hadir, maksa'aghi bi' sè ècolo'. Jhâng sè ècolo' nèka niyatta nolongnga atè, atèna la hadir sampèyan, ta' osa sa'-maksa'aghi. Orèng Allah, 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 polana sè ècolo' sè ta' dhika. Sè ècolo', bhunten, atè ka'dinto sè partama. Wa mahalluha lis-sholati bil qalbi. Dhâddhi sakabbhiyânna niyat ka'dinto urusan atè, coman alafallaghi dâlem mazhab Syafi'i tok nèka ghi. Dâlem mazhab Syafi'i tok, Nèka hokomma sonnat. Madhab sè laèn tello' nèka ta' sonnat. Dan kaulâ mon è Mekkah sampè' bi' ghuru èkoca', "Enjâ' apa Syafi'i jâ?" Nawaitu, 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 usolli, usolli, usolli. Ghuru kaulâ Syekh Mustafa At-Tilimsani nèka heran, Jo. Iyâ, parkara ta' parkara, tapi ruwet bi' sè usolli. Kan sè penting atèna. Iyâ, sebagian, ta' sakabbhiyânna. Maka dâri ka'dinto, niyat ka'dinto bâdâ neng è atè. Ompamana sampèyan ngoca' kalabân lisan, sampèyan paham dâ' ka maksoddhâ, ghi berarti ngoca' niyat. Otabâ niyat sè laèn, ghi niyat sè laèn nèka palèng ghâmpang, nawaitul wudu'a, marè pon. Niyat kaulâ awudu'a, nèka marè. Essa, essa. Kan ngoca' kaulâ awudu'a, nèka wis essa. Par-par mowa engko' kèna awudu'a. Inda ghasli wajhi nalèkana massowè mowa. Mon massowè mowa ka'dinto ta' ghân èlong niyat, sè attas nèka ghi' ta' èbitong. Ghân kanto sè aniyat berarti sè kanto sè ta' èbitong. Dhâddhi èkoca' sèttong bessowan nèka pan èolang polè. Sèttong bessowan karena sonnat taslis, sèttong, duwâ', tello'. Ats-tsani, dhinèng sè nomer duwâ' dâri fardhona wudu', ghaslul wajhi panèka amassowè mowa, jami'ihi sakabbhiyânna mowa. Min manabiti sya'ri ra'sihi, dâri bânnya'-bânnya' kennengngan tombuna buluna cèthagghâ orèng, ila dzaqan, sampè' dâ' ka cangkem, tempat patombuna janggu' nèka cangkem. Wa minal udzuni, bân dâri kopèng, ilal udzuni, sampè' dâ' ka kopèng, dâri penthel ka penthel. Nèka kodhu bessowè kabbhi. Kodhu bessowè kabbhi. Ghâmpangnga manabi okoran ka'dinto, manabi ka'dinto kan la jelas. Neng è ka'dinto nèka bâdâ okoran maso' mowa napa bhunten, nèka sareng Imam Ghazali pakon ngala' èngghi samangkèn nèka ngangghuy karèt, pas dâ' kanto, pas sabâ' neng kopèng. Sè neng è bâbâna karèt nèka berarti kodhu bessowè, sè di attasna nèka termasuk cèthak. Imam Ghazali. Dhâddhi bessowè. Sya'ran, dâri ara-ara buluna, wa bisyran, bân ara-ara kolè'. Bulu sè tombu neng è ka'iyâ padâ kodhu bessowè, kolè' jhughân. La batini lihyatir rajuli wa aridaihi, bhunten lem-dâlemma janggu'un orèng lakè', wa aridaihi, bân berrissa ghi orèng lakè', idza katsufat, nalèkana tebbel ponapa èngghi batin lihyatir rajul wa aridaihi. Mon buluna janggu' bân berris sè kanto nè, bân sè kanto nè. Nèka tebbel, sè èkoca' tebbel ka'dinto, ketika èjhelling neng majelis takhatub, mon orèng dâ' kandhâ'ân biyasa neng nèka dâ' kandhâ'ân, nèka lo' èkatèla' kolè' makè èkoca' tebbel. Nèka sanaos ta' dâpa' dâ' ka dâlem nèka ta' masalah. Walaupun sonnat hokomma ètasdid. Napa ètasdid? Nèka ètasdid, kala' di bâbâ tasdid. Kita akan wajib. Nat sonnat sè laèn. Ats-tsalitsu, dhinèng sè nomer tello', ghaslul yadaini, panèka amessowè tanang duwâ', ma'al mirfaqaini, asartana cèngkol duwâ', wa ma bân bhârâng, alaihima, sè nongko' è attas kaduwâna yad bân mirfaqain. Sakabbhiyânna sè bâdâ bulu kolè' èngghi pagghun. Tel-pentel napa bân laèn samacemma nèka pajâ wajib bessowè. Bessowè. Ar-rabi'u, dhinèng sè nomer empa', mashur ra'si, panèka ngosap cèra'. Au ba'dihi, otabâ satengngana cèthak, walau sya'ratan wahidatan, bân sanajjhân panèka sèttong obu', walau sya'ratan, bân sanajjhân panèka sèttong obu', fi haddihi, neng è bâtessa cèthak. Mon obu' nèka lanjhâng, sèttong bâ dâpa' ghân janggu' atau dâpa' ghân èlong, pas èbessowè ghân èlong nèka ta' sah. Karena haddur ra'si kan sacanggellâ', haddur ra'si. Kodhu bâdâ neng è haddur ra'si sè èosap. Al-khamisu, dhinèng sè nomer lèma', ghaslur rijlaini, panèka amassowè soko duwâ', ma'al ka'baini, asartana tel-pentel duwâ'. Au mashul khuffi, otabâ angosap moza, idza kamulat, nalèkana samporna, syurutuhu, ponapa bânnya'-bânnya' syarat moza. Moza nèka ca'na orèng Arab sepatu. Tapè sepatu sè biyasa èangghuy è dâlemma sepatu. Nèka biyasana kadhâddhiyân kolè'. Mon cokop syarat, nèka makè ta' massowè soko, ollè ngosap moza. Dâ' remma ngosap moza kowa, syarat èngghi ka'dinto, kodhu èangghuy samarèna asasoccè, samarèna awudu' otabâ samarèna adus. Sè nomer duwâ', moza ka'dinto kodhu notobhi dâ' ka kennengngan fardhu. Kennengngan fardhu ka'dinto sampè' tel-pentel nèka tatotop kabbhi. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto kodhu moza nèka soccè. Sè nomer empa' ka'dinto aèng nèka ta' tembus, laèn bân kaèn, tapè ko' dâri kolè'. Èngghi kecuali kèng tembus dâri jai'an pajai'an nèka ta' masalah. Sè nomer empa' ka'dinto bisa èangghuy ajhâlân. Ajhâlân nèka ta' rosa mon kaos kaki kassa kan pan èangghuy kassa kan peddhul. Moza nèka dâri kolè'. Biyasana neng è Arab bâdâ. Nèka cokop osap, osap. Sè fardhu ka'dinto osap di attas. Dhâddhi pan ngala' wudu, ngala' wudu di attas kèng karo èosap bâriyâ. Sè koca' osap, asabâ' tanang è anu, kettessaghi pas èosapaghi. Walaupun sè sonnat nèka toro' di bâbâ dâ' nèka, moza. As-sadisu, sè nomer ennem, at-tartibu, panèka matartib, ha, enga'-enga', kadza, akadhiyâ ka'dinto. Nèka hokomma orèng ka'dinto sè pas essa. Dhâddhi, orèng awudu'a ka'dinto manabi sacara sasamporna, orèng ka'dinto molaè aniyat jhâ' awudu'a, ma'lè ngaollè sonnadda ketika pertama kali mecco ka tanang. Orèng nèka ketika awudu'a, pakon becco tanang tello kalè, bân sampè' dâpa' tasbik. Tasbik, marè becco tanang polè, ka'dinto, orèng ka'dinto pas asiwak. Asiwak. Marè asiwak, orèng ka'dinto pas mor-kemmor. Mor-kemmor, pas nyergu aèng èlong tello kalè, marè ka'dinto pas bâru ngala' kemmowa tello kalè, marè ka'dinto tanang tello kalè, kiri tello kalè, obu' nèka kabbhi. Kabbhi. Rassana kaulâ toman neng è Aluminium lambâ' ngangghuy aèng langsung khusus. Laèn samacemma carana sè samporna, dâ' kaulâ. Faslun, panèka fasal, fi nawaqidil wudu. Wa yanqudul wudu'a, bân mabâttal al-wudu'a dâ' ka wudu', ma ponapa bhârâng kharaja sè kalowar ponapa ma minas sabilaini dâri jhâlân duwâ', ghairal maniyyi, salaènna manni. Anapa mè' èkabâlâ? Karna mon ta' tao dâ' ka nèka, nèka lagghi' bâttal sèngko' ta' bâttal, pas asolat, maka ta' sah. Nèka tamaso' wajibba parkara sè kaulâ bân panjhennengngan onèng. Mon orèng kalowar rang-bhârâng dâri napa'a bhâi bentu'en, dâri lan-jhâlân duwâ', ka'dinto bâttal wudu'en, kecuali sè kalowar nèka manni. Walaupun manni ta' mabâttal wudu', tapè wajib adus, jhâ' bhender abhâjâng, bhunten. Wajib adus. Cuman wudu'en ka'dinto ta' bâttal. Yakni, lo' andi' kewajiban awudu'. Èngghi ka'dinto bahasa, iyâ, makè ta' èkoca' bâttal, arapa jhâ' la padâ wajib adus kèya. Iyâ, ta' masalah. Cuman nèka ta' èkoca' bâttal. Sèng pagghun ta' ollè nyeddhing Qur'an, ghi pagghun. Napa sè ta' ollè? Pagghun, pagghun ta' ollè kabbhi. Sèng junub ka'dinto justru jhân bânnya' sè èmakruwaghi, ngakan èmakruwaghi. Wa massu qubulil adamiyyi, bân anyeddhing qubul adami sè na' poto Adam. Qubul ka'dinto dhi'-andhi'eng na' poto Adam, lakè' otabâ binè' sè bâdâna dâri adâ' nèka qubul. Qubul. Dâri rèng lakè' otabâ dâri rèng binè'. Wa au otabâ halqati duburihi, otabâ ter-bunter duburra na' poto Adam, bi batinil kaffi, kalabân tabu'un pa'-dâpa'. Bila hailin, kalabân. Napa halqatud dubur, ter-bunter dubur dâri budi nèng orèng lakè', orèng binè', ka'dinto ta' nèng. Dhâddhi mon ngèlaè ana'na ka'dinto, tantoèpon ka'dinto bâttal. Karna halqatud dubur ka'dinto sèttèng. Èsèttèng kalabân napa sè mabâttal mon èsèttèng kalabân batinil kaffi? Napa batinil kaffi? Ketika nèka èpapolong, maka ka'dinto sè èlang, sè ta' peddhâng nèka èkoca' batinul kaffi. Ketika nèka èpapolong, ka'dinto èkoca'. Bila hailin, ta' kalabân lèng-alèng. Mon kalabân lèng-alèng nèka ta' bâttal. Napa sè kalabân lèng-alèng? Èngghi ka'dinto èberri'i kaèn, nyeddhing bân laèn samacemma nèka ta' bâttal. Wa lamsu basyaratil ajnabiyati ma'a kibarin, bân anyeddhing kolè'en rèng binè' ajnabiyah, ajnabiyah yakni sè bânnè mahram. Sè bânnè mahram kowa sè ollè èkabin, sapopo ka attas terros, sapopo, ponakan sapopo, nèka ajnabiyah. Ma'a kibarin, asartana towa. Napa kibar sè èmaksod? Sè èmaksod towa, rajâ sè èmaksod. Bânnè towa omor, rajâ. Èngghi ka'dinto dhâbuna ulama sè èmaksod kibar ketika rèng lakè' otabâ rèng binè' ka'dinto dâpa' dâ' ka haddus syahwah. Sa'-biyasana nèka èkasennengngè, mon. Jhâ' raddhinna, jhâ' ghântengnga nèka la èkasennengngè. Haddus syahwah. Sa'-biyasana dhâbuna ulama, mon 4 taon jelas ghi' ta' dâpa' haddus syahwah. 5 taon, dhâbuna sabâgiyân ulama ka'dinto jelas jhughân ghi' ta' haddus syahwah. Omor 6 taon khilaf bainal ulama, omor 7 taon sakabbhiyânna ulama sapakat nèka dâpa' dâ' ka haddus syahwah. Coma rata-rata ulama adhâbuwâghi haddus syahwah ka'dinto alal urfi. Noro' sè berlaku neng è kampong ka'iyâ. Omor saka'iyâ biyasana haddus syahwah dâpa' napa bhunten? Nèka sè biyasa. Karna ka'dinto urf nèka bâk rèpot, pon kaulâ bân panjhennengngan ngala' dâ' ka dhâbuna ulama sè mon 7 taon la yakin positif ka'dinto pon èkoca' dâpa' dâ' haddus syahwah, mon tasèttèng kolè' bân kolè' ka'dinto maka èkoca'aghi mabâttal dâ' ka wudu. Wa zawalul aqli, bân èlangnga akal. Èlang akal kalabân bentuk apapun, orèng ka'dinto manabi èlang akal ka'dinto batal wudu'un. La naumu qa'idin mumakkinin maq'adahu, bhunten tèdungnga orèng sè toju' mumakkinin sè majhekjhek pasèra èngghi qa'id maq'adahu dâ' ka kennengngan toju'na èngghi orèng. Ketika orèng ka'dinto mumakkin maq'adahu, yakni lo' kèra rempa' orèng ka'dinto, maka ka'dinto èkoca'aghi mumakkin, sèpa'. Nèka anapa mè' bâdâ istilah mumakkinin maq'adahu? Karna bâdâ hadis sè dhâddhi pedoman dâlem madhab Syafi'i, "Al-ainani wika'us sahi." Mata ka'dinto talèna saporana dubur. Karna dhâddhi talè, mon orèng ka'dinto tèdung, talèna pegghâ'. Ketika pegghâ', berarti madhinnatu khurujir rih. Orèng ka'dinto hampir diyakini kalowar kento'. Karna la tadâ' talèna, adâ' sè nahan. Mon la tadâ' sè nahan, wis cè' ghâmpangnga kaangghuy kalowar. Apalagi so' angin. La, mon orèngnga toju' nèka mumakkin, lo' nemmo jhâlân. Karna lo' nemmo jhâlân, makè tèdung nèka ta' bhâtal. Itu sabâbbhâ dâlem madhab Syafi'i. Maka dâri ka'dinto èberri' kajelasan, mon orèngnga cè' korossa karè tolengnga, la toju' pasèpa', pagghun kalowar. Anapa? Bânnya' lan-jhâlân paburuwân nèka. Dâging nèka lo'-lo'an. Maka ta' bisa èkoca' mumakkin mon orèng ka'dinto cè' korossa. Otabâ cè' lempona sampè' makè toju' nèka ghi' bânnya' bhâi lan-jhâlân. Santen kaulâ mon jhân lempo, jhân bânnya' sompetan, jhân malarat. Tapè neng è kètab sampè' èdhâbuwâghi, otabâ cè' lempona orèng ka'dinto lo' èkoca' mumakkin. Ka'dinto. Wa mitslul hazil as-saminu simnan mufritan bi ay yahsulat tajafil madzkur. Kadhâbuna Ibnu Atiyah. Ala kulli hal, manabi karna ka'dinto lo' memungkinkan lo' èkoca'aghi orèng ka'dinto sulit kaangghuy kalowar kento', maka ka'dinto naumu qa'idin mumakkinin maq'adahu ka'dinto lo' èkoca' bhâtal. Sè mabhâtal dâ' ka wudu.